Kaya mang raja inang suribada nunga sada tahin nami nunga sada pakatayang nami di bawah ulau ta sada ruang ope dihita na pardongat tulu sada sila pagadong dua sila paudi ubi kung sada bahita makatahon akahata na uli hata na dingga pasahaton akan na sulau ta sudi mahita na putan uli ate amang gabi ma jala horas ope dihamu raja nidong sa hutan namin hidok na dua-dua tinalin na turong butar-butar-butar sisa dah suhutun do ima na pardong sa hutan tumpe pulik-pulik margana opi amang hidok na dua-dua hati di orang dibukulan ni rumah pamitoran do raja nidong sa hutan na manukum mahami sebuah hasuhutun bolo masa ulaun akasi songonon amang hinaong madua manang dibuhul Tuhan tapartikian di damang nawawalong ihami sungo dia do penotamang dihamu raja ni dong sahuta marpanisi do manang sirapi manis do lahunot tamang ter sungo nima suku-suku nami dihamu raja ni dong sahuta nami mula tema dihamu dong sahuta nami margabaktahan kami pe mangiduti kima do lao pasangapun akana tua na dong di dua ton jadi kita anggota ni STM satahi sauluan mula tupe alane kapartike sonari masih bulan jarak nabi kita makorona ulina dinggamai mula tupe saya dah hita nalau mangalusi hasuhutog dengan sahutak margapakpahan makorona ulina dinggama alai kamu menganapta sesuai dengan protokol kesehatan. Jadi dihamu dengan sahutan kami marga pakpahan. Kalau masa di dua tahun namang dan pola marpanise. Maturak kamu mah naik silau nota tuari mersugut sirap dia manisina bekam gabi jala horas. Gabi ma tutul jala horas dihamu raja ni dengan sahutan kami. Meruhuasi mahami ate amang. Ia damang na wawulungi kami nung ngaparjulu di buntu hatta partikian ima natuari manang nari Selasa di manugot jam 7 ia damangon nung ngaliling di baga sa parsahiton takas dota boto yamang terlumubin ma di hamurajan untuk masahuta ima harwatiki di buntu hatta di ibana ia damangon gabi do maranak marburu jalanunga marpahokpu ia idoiban na margorma damangon oppu Rocky Doli sedus nitahin nami amang raja inang suribada kami suhut margapakpahan ulaw ta marsuhut nanang sifat kota ulaw sarimatua ma isang kabiruhan nami amang raja inang suribada ope dihamu raja ni dong asulautan nami tupang iduhani ma paniroyos sa kamu amang walang tima dia mau bonasu nami margapakpahan nunga mahuhuasi tu dua mu tari waktu na tua na tahawlongi di manung jalok kita dia dihon alai dia mau doa sahutan nami molo songon hami STM satahi sauluan manulu kinaulido manulu kinalinggan dinaing ulang nata tuari marsugun alai sukup kamu majok paniroyon sen horong nilo hula atta saluhuna gabi majalah horas dia mau raja ni dong sahutan nami mulai ate ma amang raja obe dia kau majo mik tutulang tali betul jadi mulai ate ma dia mau sahutan nami mau ya pulang mungkin seringan ada yang nating terluka napautuko na rin mo na namin walang ngay din gadi mo nauli lang di tulang ano yung mga tesekay mo lagi mo gabi mga di raja ili betul opi amang pinagidunga paniroyon siap hululai siap giat mulai memang buru di kota Sambuan siap giat di bulu siap kami dari jalan awal semua dari ate ma amang tulang na berju pinasaham mo sa partikinon tubo na tulang rezei si matubang tugadoro
Jadi mulai teman dia mau mengguru nami mereka berpahan. Mau siap kami mereka si matu waktu ketorok. Une di hamu, uni ditong di hamu. Penurut nauli nanti nggak memahami mengguru. Gak bisa horas. Gabi matutu aku nina horas tulang. Nagkiningan bolo si Humbing iba mo nangyari di perdalanan dobe. So di manang Raja Marpao ima tulang robot tongdo di perdalanan. Jadi hula-hula na marhamarang gibe selalu nanak keningan hugora kami tongdo di perdalanan dobe. Anggo siya kami hula-hula na ko so mardas itu mo orang dari sana ko mas natilo tabaso. Gabi man jala horas tulang nami situ morang. O pwede kamu raja nito kasautan namin. Gabi no gabi. Itu dia nakita mo siya bang. Marudu. Mulai ke mak dia mau dengan saudara anak kebapahan. Inaruhan nami mulu namasak. Nah di ulau kami di tahun langsung na panonor kamu sudi anak yang udah menot muda cari bersudi. Gabi jadi horas mak. Gabi matutu aku nina horas. Nung asa tulog kita tutu imana yang silaut na marsugot ulaon. Sari matua ipartua ni opurok idolion. Ope ku padar hanima songo dia perdalannya acara tu maksud. Naparjulu ima acara parmopon. Patubot ma acara parmopon. Jam sia manugot dibuka pangulan huria. Rap ria mahita dihita nomor dongat tubuh. So di manang diraja nito kasahuta mandoho di acara itu terlumumi ma diraja tulang nami lupat tubing dohot dirajai hululan nami siagia asa radima rajai terlumumi ma di tulang nami raja si lupat tubing las disima abang pasahat tamu adat prabereoni ima ulus sambut ulus persirangan ini na mangihut tu si Musa dibuka pangulan huria ima na HKBE GKPI secara tim ano memang pangulan huria nami atir nasa lipas antok kan nom upasatam mi tuah mo atir ama jadi duksipul acara parmoponi mangulog masa tokin ima acara keluarga di rasa tongajong lanjut mamuse ima dinamarhuhuasi sekaligus macahon siguritong manang acara di Sungol ni Damangon dong sipuli amang lasuduk di musei maju uduran ni tulang ma perjolo ima tulang lubat tubig bangihok ma musei tu hula-hula siagian songoni manang tu rajai bona tulang si matupang toga torok dohot tu bona nyari si hoping dohot tu tulang robot marapao dohot hula-hula na marangking dohot hula-hula na poso maruduk ma acarai alay bolodung dabok tingkina hira-hira jam 12 berdepugu mahita manang bersipangaram mahita duksipul acara saluhut akauluran ni hula-hula masuk mamuse tu acara ni akapunguan menguruk mamuse tu acara ni pariban bere tersongoni ma perdalan ni acara alai amang di tulang nami dot hula-hula nami hamodo amang laupa puhon dusipul acara dusipul acarai mardustai mamuna laupa puhon songon menutup acarai sebelum tapasangat tu pamulani huriatan na mangido na sanay amang tu rajay mangido mangilek kami dang namang rui sangat mu terlumuhi mani raja lupat tubing do di hula-hula nami siagian dang namang urangi sangat mu amang raja ng suri pada di situasi kopiton mangida kapartikit kita bunyan saya mati makna pakot kapartikit ini las di acara munay manang dia laman umma boleh bihami amu raja nami dos sungod dia amang
ima songon piso-piso na bupa sa aton nami di alaman mahusog bahani hamu abang raja inang suribada terlebih ma di raja betul lima tema las disima upasa tanya nang tu ula-ula nami sebagian songon daw siol songon inang tu raja nila sahuta ima pasito na tonggi persongon itu ada nasomal di kami naulaw kami dito gapapahan na dong di Perumnas Mandalaw monggo di rohan namin yan budo honon patang do hula-hula sa tongan ni alaman ikon nakot do tujabu alayalan ni situasi ko bitaw namang marpabayan ng maita rak mga tusi maita amang jadi tersongonima amang perdalan ni acara nabuhi kupaturak kami jala namang uduk musi asa sekaligus ate kapaniroyo na te Dari Jaloras. tupar jabarong manang si buwan ni namangon ima sen namar miyak anggiat ma miyak tangan ni Jehovah mamasuk-masuk itu sa luhut na terlumuhi ma tu sa luhut peparan ni namangon taringo perjabarong tutulang nami razai lupet tobing ima sen odolan manang ihu tu hula-hula nami raza siagian pasaton nami ma ulu persiamo manang namar gingi persiamo tu bona tulang bona niari tulang rorobot hula-hula na maramarangi hula-hula na poso siya sopa ma patupahon nami tu saluhut raza ni pendong nami mangihop mamuse tuhita na martongan tubuh doang tusuh siya panabuli ma jabarta amang dihita na martongan tubuh tersongoni ma ate raza doli jadi tu raja dong sahuta suwi ma tunasida doho jabar ni suwi songoni manang tu pariban nabi sa suwi ma tu jabar tubuh tu pariban nabi songoni manang tu pangulan ni huli nabi tong ma sen soy tu pangulan ni huli nabi tu saluhut aka bunga-bunguan kali-ale se jabar nabok ma tunasida tu buru nami buru bere ibe bere sen nomor sanggulang ma tunasida tuak kaburu nami bolo dungadong dobe akan orang sikop jak kepercap barong jak ka nabuhu paturak kami ralido kami tiruamu amang raja nang suribada iya damangon suat tonot tamon tubuh na pasugi berangkat sienon jam 11 malam marsugut malam jam 11 tu pangaribuan kuta dolok si dua-dua songni manang di pangulan ni hurian nami idok rohanian korak do ita tu pangaribuan alai bodo tong subuh amang surat pengantar pe daudi do amang ima tu GKPI kuta dolok permahanan resort pangaribuan AKBP dulu perang. GKPI ama Ini tuh AKBP. Ini dok. jadi disodo tutup batang amang jadi tersongonom ma kesimpulan namang tugas-tugas no pangiruhani tu pangulan huria asang giak maradi hamu amang na perjulu di jam siang manugot mamukau lauta di mana perjulu amang dapat 2 tahun tangiang sipil mana terus ima acara na menutup sekitar jam 3 jam 3 nggak boy Orang lobi mak. kurang lebih jam 3 mama jam 3 jadi dusipul ditutup dotang yang menghidupi kihamen dokter suhutun menghidup pengurubion sian akan abak kahulungi hami tersongoni mamang jaladung molodung sosikot do beaka udur-uduran ima dusipul permanganan tau duti ma pusedung sipul permanganan abang tersongoni mamang nabuhi buat orang kami boleh tung adong do bianon akapaniron mong radio kami mencari amang asauli dengan ulah tamar sugut ope di hamu raja ni dong sautan amin upang iduhan apa ni royo sek kamu amang Mula tema diamu dongo sabutan nami marga pakpahan
nung ngatung uli jala dengan tutu di panonor kamu nga dengan jala totak ngariset tok songon na manabur dozor songon na marsuan ulaun sarimatua naneng ulaun tamasut di adat perpudi ni damang na taho bolong yo alimanukup kami sa dong sahuta aman ala na adong man nga bigaha di nakenga di taringot hamu taringot tu korongi hula ta bebatorin dohot siagian di alaman memang noli na rin damang nolu adat sarimatua di bayan maralaman ada mamerong mahita di situasi amang dan mungkin inarohan namin sungo dong sahuta bengot ta maralaman na tutuam alay mula tung sikop kan nampa sikop pamu tu hula ta mula tung pe ijabu ta adong kinasida maktorhan na uli na rin gamay imazo sama panaroyon na gomos siya kami dong sahuta anggo saluhu na pinatorang mo na anggo adat sarimatua nga maktorhan na uli na rin gamay kaya bisa oras. Jadi dalam situasi tepat memang dibagas do membuat carata alai na naong dia lama mi ama tersongoni do mak nasan nabaguan nasan na mak di nomor dopo kita mang bangidu hami asa urubi hamu hami amang terlumui buru nami lau mengelayani kata dongtak tapi majalah horas ope tapangidu ma paniruyon serrajani hula-hulata Pardulu ma tu tulang tak lebat tulik. Jadi mga ate mahali hamu astronomi natakas na kitlew tiyo moro acara pamopon japsiya mali Gabi tulang. japsiya jalalas di sini maharo nami mangadong magpipaju Songon nang pinatorang nak kening abang. Bolo jam siya holo nak cara pramopon tapi amang pasah ulus sabuk mahmo di sini. Ada perbedaan. Anong mesti anong gugura-gura nami ima duku jaho kami jujur nguli damango. Lima rak do udurangmu mahamon no di siapa. Tersongoni mama. mula ate or Do manjalo menamar ludu manang boras pir mahami di siapa mama. mula ate mahali astronomi ini patak kasus lah mana tahu non gede adung sa pengertian. Jadi nuli na rin kami saluhu na tinggamay ba alay molo taringot tu pinopan ni Benamnon. Kaya ira adong bo nami ulos. Hindi mo niya ulos nami. Kasi mo dia lupa kaya na ben. Gabi manjala horas sautulnya na siya di pa mga lusipin na mati alay nasa dabok walusi majo sa degana kaya bang mula ating matulang di panak kasol ni tulang namin di akapanuro mo nauli ni tulang taringot diulus salu dua takot aku holang kura ja tulang nami lebat tobing taringot ulus amang sedus ni rohan nami bolo di tulang nami ima hula-hula lebat tobing do di tulang lebat tobing do di hula-hula siya kian dang dibatasi hanya amang sungguh dia ma pasu-pasu yang pasadong muna belgani pasu-pasui iro na bersitahan amang Gabi mang. Jadi ready mahamis. alay mulai siyan bona tulang, bona niari, tulang robot, hula-hula na ramarangi, hula-hula na poso, tulong mo amang sedus ni rohanami na terjaluhani. Wala ati magabi majalah horas. Mula ate, ima jo panario siya tulang betul. Mula ate mang. Wala ati malibot to. Pasama musi partikiat tu razai hula-hula siya dia. Mula dari tuat pa, mula dari jalur na. Ang pula salamat menunggu deh. Gabi mak gabi ay memang odo tikina mak. Asing gua dah nak Sona taring ngau yang nak ingin sakut siya nang betul nang pula salah. Maksud dari sini, siya tidak boleh sedikit masih belum nabi. Pasu-pasu ini mamang ala nang mo perjuru dayna. Ni gabi majalah horas tulang disuk-sukun itu. Pasu-pasu ini mah pasahat tamu tulang. Tidak pula ben dosa itu direnah itu. Ulus bang pasahat mo betong ko di paparan na. Kita itu mah. Kita mau beronami marga papahan nung ngajajor
di pasazor hamuna kaningan so dia kepada langnya kata paumuna tersimak tu parsari mautoni lain ame main namang buru nami di sot dohot na naik sepasa to nami tu hamuna main na tu pergileman nami saluhuna mulu hami siang bona tulang marga simatu waktu toro berarti tu hami di siang mangguru gak bisa horas Nauli matulah. Tahu di manusia ala di perjalanan dobe punani hari do tulang robot do udah nawar amaranggi langsung matu udah na poso raja semua orang. Bagian kemadi hamu raja di penurunan marga Pak Pahan. Mulu siap kami hulu-hulu na proses semua orang. Tong don yang dohonan nami jadi jala horas biar kenal pinasarak muna ke si pasahatun nami. Alai meluhubiri kami nak kilingan hulu-hulu na makahanggi. Perlu bumi ma hulu-hulu na poso. Hulu sede do hulu-hulu na poso. Ibu rohanami, kami nomor pagi dua lagi hulung ni rohanami do nomor hilai, nomor buru. Buha amang buru. Hutab bayi kami ma songan urus kolong nami tuluru nami tuhila nami. Buha mersugut piurari la rohami manung na tiga hala siya naka pangarera kani. Wilalan masalah. Inga jo pangidon nami Tuhan na raja di pangurun na Bapak. Boleh ati ma? Bagaimana jalan horas nauli matulang di pangidon ni. Terkas do bodoh kami amang berjumu ngolang mo nomor buri nomor helai alay amang kalau dibuat amang ma parbuipir do bot getini ini nomor ludu songoni manang ulus nung atong nasrohan ang amang tersongoni do nasomal hulaw kami di utaw amang lima di Perumnas Mandalaw dang dobe terjalo kami amang ulos solong siya nakauduran bolo masa kau dah susong tersoni maabang sa tabi di razai nang namang urui kami di holong ni damangi nang namang abadi kami mak jadi boleh ati ma artinya dang napola rupani nihat kita anggota ringo tuat kabarada tunong kanyo pasalaton namin may artinya hata nabi ini Tuhamu dan raja ni pemurun nami alay mo losongan ni majo alaniak ka na masanungay partikyan noon ba bisa na kuras ay guna jo lumarlos korong gusbin mo ri ate ma alay ala ima jo tikina ba horas jala gabi panulog inauli na rin kamahami di akaulot ka oleh ri ma gabi matulang Mulai tema di pasar kami Tuhani Pangulan Huria GKPI Jibat khusus Tinggaya bisa nakin nga di pator kamu mopo naki jam siap moloboyan non sebelum mopo nga masuk be amangon jabu-jabu na pinukat tangan na jadi jam siap nga dibuka Pangulan Huria paduahon tangyang situmangan naki di pator kamu jam 12 mas panganon jadi jam sada siang mah tangyang sipumangan panutup ala di sondo panutup batang naki di pasar tamu jam 15 wit manang jam 3 sore jadi di si tadi do hami amang molo hami Pangulan Mulia sen GKPI Jemaat Khusus Pinggaya surat ma di pasar tami anon tuh asutan nami Pak Pahan jadi sama lima sian hami rade mah hami sian Pangulan Huria boleh ate mah gabi majalah horas sama Dia mudah masahutan nami marga Pak Pahan kira dong kepingan na tumura ala na sutulot na tutun ima tuhuda pamaribuan Tapanuli Utara narwanami takas do pawamana at buha adunggo di sila pangusongon mobil pengiring di nalao manaruhon natutun tuhuda asabui lao akatodong tak mendaftar sebelum berangkat dobe gabi jalan horas nauli matutu panuturun siang raja ni nama sauta ida tutu
arsugut budarina manang jam 11 malam berhak matutu damangon suatu nagtuwa na pasugit adong do di patupa bonani hasuguto 5 mobil pengiring jala kami be berharap do asa toroknya kita laborat tubuh na pasugit lawan arugod damangon upay mahami ma akaisin na ng dohot mendaftar manya buluhui asa buboto kami para dihon tersongoni mabubuo siap kami bona hasuguto Wala din na. Jadi siap kami rumah sahuta ngaman dulu pinauli na rin gama diak kaulot tatuari marsugut. Jadi manganak kami kita masih tu pangurupio. nauli dulu mahita hasuguto papahan so dia si batu bauta ka bunguan na huto na bangon parjuluma sakita paparnya puta toga papahan atau mama mau lihat ya mak sungguh pangrupian siap toga papahan Purnas Mandala dohot papahan Hutaraja Kota Badi Medan di acara bersuguk ma pasaton patat kapasahat sama 5 pangrupian siap toga papahan mau lihat deh adong dobe sakita papahan kau pupu menyabetan nasi kau obe kena sama matur rezen dong sahuta Wala din na. Siap kami rumah sahuta tondo tu marsugut ma di pasar kami pangurupion tu keluarga papahan. Alih-alih biasa domang di Banonor Sudi semua bantuan-bantuan di STM Satai Sauluan pasahatun namin ma 7 juta rupiah ma bantuan tu keluarga papahan. Dia bantuan mo se ima semua kursi berkisar 100 biji na hutarok kami amangi dia na pulak kamu mo se dari nabuhi waktu ni keluarga tu tempat na semula semua 5 bantuan sian STM Satai Sauluan kami jalan orang wala tema di hamomang so 5 nang di STM Satai Sauluan habis po na hasutung man kumalati gulang ma di hamomang di Rajay atik buha adong kapunguan na dihutom ni Dabangon andor di Nuluna so 5 nang di bunguan ni hula-hula siagian atik buha Korea. Tahu nggak? Lu dia Rusia. Lihat. Masuk deh pasatani di mata Nigroni. gabi ma jala horas di tulang siagian buha di Raja Libaturi buha ada tungarong dobe buha tungarong dobe bunga na hutom ni Dabangon Korea nama. di Bangkulan ni Huria Dak polara donon nih. Mola Hamis yan Huria KPI Jemaat Yesus tu pangapulan 5 di pasar Tamin non sugut ma di pasar Tamin dot sektor Johannes sama 5 aman mau lihat ya mulai hati mamang jadi so dia mamang Raja Nidong Sauda Pulbi ulan Maria Raja di Hatihon ba mengaku nama rasa mengaku akan lihat penadingkan sana mata raja soal ini nang kinata sore pada jadi orang gabi ma jala horas contoh manita saluhut alai perjulung ma ubah bodoh kade te amang Raja Nidong sore pada bolong sipulan ng karakter so tung permula cerita aladong do di patuba bona hasuguton marang guru nami songon ito hapan dumodungoy asa rapita mapak saulihon songon ina pinabotohot pita sa luhok na jadi kita pangapon nama sa dusurata sa dahata na ita perjulima tadok muna ti gunang tutuhan ta pardingan basa di saluhut dengan basana dohot asini rohana na mga leon hagipasok na kita dohot partikyan na ulion boy mardalan dengan sipul jalari taulot ta sabor minon ang giyak matutu ipaso-paso duwata di parsorata di partikyanon gabi boy ulahunot ta ulahun nata sakabi natarang rangi pumarsugot 5 di ulahun parsalingan ulahun ni damang natahawalong yun o purok kidol yun ipaso-paso duwata mon asa giyan magbalas ni rohan ni kita magbasanga ma nang digor ni Tuhan ta amat taraja inat na suri pada
nau persangabi kami raja ni dong sahuta songonima nang raja ni saluhut akadutur nami terlumuhin ma rajai tulang nami lubat tobing hula-hula nami rajai siagian bona tulang nami rajai si matupang toga torok songonima nang di rajai bonani ari tulang si hoping dohot rajai tulang robot marpau songonima nang di rajai hula-hula na poso raja si tumorang malapok puso mahamu amang raja mulai atero si dohonon nami disaluhut akka hatanauli hatanadingkan paniroyang muna di ulaut ta nanaing si batu-batu ta marsugut di ulaut sarima duaon amang raja inang sori pada mono tung adong na orang lebih dia kebak kateon nami na orang sikop mangidoma pami tuhamu saluhut na nau persangabi kami di hata pangapuan dohonon nami salinay mulai ati ma disialah haroromu doho di haradion ni rohamuna sok kata ni dua-dua dohonon nami amang raja inang sori pada nong 10 pitu ma jumadi 10 alo hata pasu hata nauli hata nadinggan apun nami ma kot martong ade jauh asa tentu main na aduh tiu-tiu main na rote hata nauli hata nadinggan nong pinasaap muna saya nang mamuba saya nang mamose saat ni suluma saat botean bunga saat jalareta tahatai akau laut taman tumar sogot di pasar matuan ni oprok kinulyon sesaat mahita deling mengulu saat tu panggabian saat tu perhorasan oras ma mulai ati mahita saluna ope dia memburu nami baik kamu tangyang lau mardepu kita udul mahita ama abu udul kita jadi mula timak dihita ang tunong sumas sa pangarap kita pergi kita martagi